Saaremaal elav puidumeister Pavel on ehe näide sellest, et nägemise kaotamine ei takista hakkajal inimesel oma harrastusega jätkamist. Enamgi veel, nüüd on mees otsustanud hakata YouTuberiks, mis sellest, et oma videoklippe ta seal ise näha ei saa. Pavel on üks eriline mees. Vaatamata aastakümneid tagasi läbi elatud traagilisele õnnetusele, mis võttis temalt nägemise ja parema käe, on mees suutnud oma sisemise entusiasmiga panna paljusid imestama. Pavel teeb puidutööd. Selle riiuli on ta suures osas ise teinud. Mis puudutab selle laua töötlemist, seal hööveldamist, paksustamist, mõõtu saagimist, selle kuju profiili andmist igalt poolt, see on kõik minu enda välja mõeldud, enda tehtud, need mõõdud siin kõik, siin on sisse freesitud, need tüübel augud, kõik ühendatud, et kõik asi. Mul on lihtsam öelda, mida ma ei ole siin teinud. Ma ei ole seda õlitanud, sest õlitamisega tegeleb mul Marietta. See eeldab nägemist, et oleks ühtlane. Ja et kõik ikka näeksid ja usuksid, kuidas saab pimedana teha sellist puidutööd, otsustas ta luua oma YouTube'i kanali, et oma tegemisi ja oskusi teistele rääkida, näidata. Klippide operaatoriks on küll abikaasa Marietta, aga režissööriks ikka Pavel ise. Me teeme ju konkreetseid tööasju ja tema räägib, mida on vaja teha ja mina siis vaatan, kuidas seda saab teha ja eks ma ikka ise nuputan ka, aga üldiselt Pavel nagu ütleb, mida on vaja teha ja siis teeme. Sa ju ei tea, mis asi on YouTube? Tegelikult ma tean väga hästi, mis on YouTube, sellepärast, et nagu ma ütlesin, see on väga kaasaegne nähtus ja ma uurin asju YouTube'ist, ma ütlen alati oma sõpradele, saada mulle video, ma vaatan selle üle, kus õpetatakse midagi tegema, kui ma ei saa aru jutust, siis ma palun vaadata naisel, sõpradel kirjeldada, aga YouTube on üks põhiinfoallikast, mida ma kasutan. Nii, läks. Seekordses videos näitab ja räägib Pavel, kuidas ta ise puidust liimkilpi elektrisaega möötu saeb. Ja nii näeme seda meie. Aga vaatame kordust. Just nii näeb seda ja kõiki oma tegemisi Pavel ise.